Kuha ni Papa guys sa ilog. Meron po tayo ditong tilapia. Oh, ganyan lang siya kalaki. At hindi na yan lalaki. Hindi na lalaki kasi kinuha. Oh, nata diri singgamayon. Usa pa. Oh, yes. Pasok. Oh, singgamayon. Oh, buhi pa kayo. Oh, buhi pa. Singgamayon? Burag-burod? Ano ba? Burod. Burod lagi? Baw ni papawa mamampo ni nalooy ning panguha ning tilapia. Oy. Putik. Uy, mahadlok ba dyan na ninyo? Ay, my God. Oh. Hindi talaga akong doolin. Usa man nagibingwit? Oh. Ay, okay na naprito ko niyo. Ha? Pagtigab-tigab.